Sous l'arbre du fleuve, la voix de Mami Wata. Écoutez, voyageurs du soir, sous les cieux anciens de Katiopa, le fleuve murmure encore des secrets oubliés. Ce soir, je vous emmène au bord de ces eaux profondes, là où les racines s'entrelacent aux souvenirs, là où les légendes viennent se reposer. Laissez votre cœur s'ouvrir doucement, sans hâte, sans bruit. Voici l'histoire d'une rencontre que le vent lui-même n'ose raconter qu'à voix basse. Beaucoup d'histoires circulent à travers Katiopa au sujet de Mami Wata, la mystérieuse fille des eaux. Certains murmuraient qu'elle était maléfique, séduisant les âmes imprudentes pour mieux les égarer dans les profondeurs. D'autres, au contraire, la vénéraient comme la souveraine bienveillante des rivières et des mers, capable d'accorder des dons inespérés à ceux qui savaient lui parler avec respect. Ce récit ne viendra ni confirmer ces croyances, ni les renier. Il s'inscrira simplement entre les murmures, dans cette zone fragile où naissent les nuances, là où les légendes respirent doucement sans avoir besoin d'être jugées. Et cette histoire commence au bord d'un grand fleuve, un fleuve ancien, si vaste que, par tant de brume, il semblait se perdre lui-même au-delà de l'horizon. Ces eaux sombres portaient dans leurs plis des souvenirs plus vieux que les villages, plus vieux même que la mémoire des hommes. Sur la rive, penché au-dessus de l'eau, se tenait un arbre majestueux, un géant tordu par le vent et par les âges, dont les racines épaisses s'enfonçaient dans le sol meuble avant de se perdre dans l'étreinte fraîche du fleuve. Son tronc, large et fendu, semblait respirer lentement au rythme du courant. Les pêcheurs du village racontaient qu'aux nuits de pleine lune, si l'on savait tendre l'oreille, l'arbre parlait, et qu'en échange d'une question bien formulée, il pouvait livrer des réponses venues d'ailleurs. Mais jamais, non jamais, personne n'avait osé raconter ce qu'il avait entendu. Les confidences de l'arbre, disait-il, n'étaient pas destinées à être partagées. Elles devaient être portées en soi, comme on porte un secret précieux au creux du cœur. Parmi les âmes qui vivaient au bord du grand fleuve, il y avait une femme au regard profond comme l'eau sous la lune. Ses pas, légers et discrets, glissaient sur la terre battue sans laisser de traces. Depuis longtemps, un poids invisible courbait ses épaules fines, le désir d'un enfant qui ne venait pas. Dans son village, les regards se faisaient lourds. Les rumeurs, plus tranchantes que les lames, voyageaient d'une bouche à l'autre. On disait que la terre avait plus de fécondité que son ventre, que le vent portait plus de semences que son souffle. Chaque parole murmurée, chaque sourire en coin, labourait en elle un sillon de tristesse silencieuse. La femme ne criait pas, ne pleurait pas. Elle tissait sa douleur dans le silence, entre les gestes quotidiens, entre les nuits sans sommeil. Un soir, alors que la pleine lune montait lentement au-dessus du fleuve, elle sentit en elle une décision naître, douce et inéluctable, comme l'ouverture d'une fleur nocturne. Elle se souvenait des histoires racontées par les pêcheurs à la veillée, l'arbre penché, les réponses murmurées, les secrets confiés au cœur patient. Elle savait que poser une question à l'arbre n'était pas un acte anodin, que certains revenaient changés, d'une manière si subtile que même leurs proches peinaient à le comprendre. Mais elle n'avait plus peur.
Son cœur portait un vide si vaste qu'il n'y avait plus de place pour la crainte. Sous la lumière pâle de la lune, elle quitta son foyer. Elle marcha pieds nus sur la terre fraîche, laissant derrière elle les jugements et les attentes. Devant l'arbre penché, elle s'agenouilla. Ses mains frémissantes effleurèrent l'écorce ruisselante de rosée. Et, dans le silence vibrant de la nuit, elle formula son vœu. Trouver une voie pour devenir mère. À l'instant même où son vœu s'éleva, à peine plus fort qu'un soupir, l'arbre sembla frissonner. Un léger craquement parcourut son tronc, semblable à un vieux bâillement, et devant la femme, l'écorce s'entr'ouvrit doucement. Une ouverture étroite, obscure et pourtant étrangement accueillante apparut entre deux racines épaisses. De cette faille montait un souffle tiède, chargé d'odeurs de terre mouillée, de bois anciens, de secrets dormants. La femme hésita une fraction de seconde, puis, guidée par une confiance silencieuse, elle s'avança, franchissant le seuil comme on entre dans un lieu sacré. À l'intérieur, un escalier s'enroulait, sculpté directement dans les fibres du vivant. Les marches, irrégulières et luisantes d'humidité, s'enfonçaient vers le cœur de l'arbre, aspirant la lumière du monde extérieur dans une spirale douce et infinie. À chaque pas, l'air devenait plus dense, chargé d'une vibration sourde, comme si les battements du fleuve, du vent, de la terre elle-même se répondaient en un chœur profond. Parfois, un mince filet d'eau suintait entre les parois, courant le long des marches comme des larmes discrètes. Parfois, une lueur pâle semblait flotter dans l'ombre, sans que l'on puisse en deviner la source. La femme descendait lentement, pieds nus sur le bois tiède, les bras légèrement écartés pour effleurer les parois vivantes. Son cœur battait au rythme d'un tambour ancien qu'elle seule pouvait entendre. Elle ne savait combien de temps elle descendit ainsi. Ici, il n'y avait plus d'heure, plus de saison, seulement l'attente douce d'une rencontre, le glissement lent vers l'invisible. Puis, peu à peu, l'obscurité s'éclaircit. Un parfum salé monta jusqu'à elle, mêlé au bruissement léger d'une eau tranquille. Bientôt, l'escalier déboucha sur une étrange berge intérieure, baignée d'une lumière bleutée, douce comme une nuit d'été. Et devant elle, s'étendait un rivage que nul œil humain n'avait contemplé sans trembler. La berge sacrée où les légendes prenaient vie. Sur la berge voilée d'une brume légère, l'eau du fleuve semblait respirer doucement, comme un grand corps endormi. Et alors, sans bruit, elle apparut. Au bord de l'onde, une silhouette se dessina, d'abord floue, comme née du souffle même de la brume. Puis, peu à peu, elle prit forme, dévoilant une beauté étrange qui suspendit l'air. Mami Wata. Sa peau, d'un noir profond et lustré comme l'obsidienne, captait la lumière bleutée et la renvoyait en éclats mystérieux. Chaque reflet sur son corps semblait raconter des histoires anciennes, celles du sable chaud, des pluies denses et des nuits étoilées. Son visage, finement sculpté, portait la noblesse tranquille des reines oubliées. Ses yeux, vastes et insondables, brillaient d'un éclat mêlé de douceur et d'énigme, comme si la nuit elle-même y avait caché des secrets. Ses cheveux, d'un noir d'encre, tombaient en lourdes tresses humides sur ses épaules puissantes, encadrant son port altier. À moitié femme, à moitié poisson, son corps se prolongeait en une large queue d'écailles somptueuse,
aux reflets tantôt verts de jungle, tantôt bleu nuit de lagune profonde. Chaque ondulation de sa queue soulevait des volutes d'eau parfumée qui se mêlaient à l'air tiède de la berge. Elle se tenait droite, souveraine, ses bras lents effleurant l'air autour d'elle, comme si elle tissait les fils invisibles du monde. De sa seule présence émanait une force dense, impérieuse, paisible, mais imprévisible, comme le grand fleuve lui-même. La femme, tétanisée au seuil de la berge, sentit en elle un frisson d'émerveillement mêlé d'une crainte sacrée. Mami Wata n'était ni souriante, ni menaçante. Elle n'était ni amie, ni ennemie. Elle était, tout simplement, magnifique, intouchable, infinie. Alors la voix de Mami Wata s'éleva, grave et calme, vibrant dans l'air comme un chant venu d'ailleurs. « Pourquoi cherches-tu à enfanter ?» Face à la question posée, la femme resta d'abord muette. Le flot d'émotions noué dans sa poitrine chercha ses mots. Puis, d'une voix basse, comme portée par le souffle du fleuve, elle parla. « Je veux un enfant, » murmura-t-elle. « Je veux combler le vide en moi. Je veux répondre au regard qui me déchire. Je veux cesser d'être celle que l'on plaint ou que l'on moque. » Sa voix trembla légèrement, mais elle ne détourna pas les yeux de Mami Wata. La fille des eaux écoutait sans un geste, son regard profond ancré dans celui de la femme, comme pour sonder non ses paroles, mais la vérité cachée au fond de son être. Un long silence s'installa, épais et vibrant. Puis, d'un ton calme, sans reproche ni douceur particulière, Mami Wata dit « Et si ton besoin n'était pas de posséder un enfant, mais de donner l'amour que ton cœur porte en silence ?» La femme sentit une brise tiède frôler son visage, comme une caresse invisible. Des images fugitives traversèrent son esprit. Des enfants aux pieds nus, courant entre les cases, des mains tendues vers des bras absents, des yeux pleins d'attente. L'enfant que tu cherches existe peut-être déjà, poursuivit Mami Wata, dans ceux que la vie a laissés seuls, au bord des chemins, au bord du monde. Le cœur de la femme se serra doucement. Jusque-là, elle n'avait vu dans la maternité qu'une victoire contre la honte, une revanche sur la solitude. Mais à cet instant, quelque chose se fissura en elle, laissant passer une lumière nouvelle. « Je pourrais être mère sans enfanter », murmura-t-elle, presque pour elle-même. Mami Wata laissa échapper un imperceptible frémissement, comme l'ombre d'un sourire. « Être mère, dit-elle, c'est avant tout aimer, nourrir, protéger. Les cœurs solitaires attendent plus qu'un berceau vide. Ils attendent une âme assez grande pour les accueillir. » La femme ferma les yeux. Au-dedans d'elle, la douleur s'était apaisée, remplacée par une paix lourde et tiède, semblable aux eaux du fleuve par une nuit sans vent. Lorsqu'elle les rouvrit, Mami Wata n'était plus là. Seule restait la brume, le bruissement du courant et, dans l'air, la certitude tranquille d'un chemin nouveau. La femme gravit lentement l'escalier de racines, laissant derrière elle la berge sacrée, les brumes, le parfum salé de la rencontre. Quand elle émergea sous le ciel nocturne, la pleine lune baignait encore le monde d'une lumière laiteuse. Le grand arbre penché, silencieux, referma doucement son écorce, comme refermant un livre précieux sur un secret murmuré.
la femme resta un moment là, à respirer l'air frais du fleuve, le regard perdu dans les reflets dansants de l'eau. Elle n'était plus tout à fait celle qui avait pénétré l'arbre. Quelque chose en elle s'était déplacé, comme une rivière souterraine trouvant un nouvel élan. Elle rentra au village avant l'aube, les pieds nus saluant la terre fraîche. Elle ne dit rien aux curieux qui la regardaient du coin de l'œil. Elle n'avait pas besoin de mots. Son regard, plus clair, plus vaste, parlait pour elle. Dans les jours qui suivirent, la femme commença à ouvrir sa maison. D'abord timidement, puis avec une force tranquille, elle accueillit les enfants qui erraient dans les ruelles, ceux dont les parents avaient disparu, ceux que la vie avait laissés seuls. Elle leur tressait des berceuses dans le creux de la nuit. Elle pansait leurs genoux écorchés, partageait avec eux la maigre moisson de ses champs. Chaque sourire rendu, chaque main serrée dans la sienne, était comme une étoile rallumée dans son ciel intérieur. Parfois, le soir, elle retournait seule au bord du fleuve. Assise contre le tronc noueux de l'arbre penché, elle fermait les yeux et écoutait. Alors, dans le bruissement léger des feuilles ou dans le clapotis régulier de l'eau, elle sentait une présence bienveillante veiller sur elle. Parfois, un conseil discret effleurait son esprit, une intuition douce soufflée par la brise. Mami Wata n'apparaissait plus, mais son souffle demeurait porté par le fleuve, par l'arbre, par l'éternelle mémoire de l'eau. Et dans ce lien secret, la femme puisait la force d'être, chaque jour, mère au-delà du sang, mère de cœurs errants, mère de lumière. Depuis ce temps, au bord du grand fleuve, la vie s'écoula, tranquille et dense. L'arbre penché continuait de plonger ses racines profondes dans l'eau vivante, gardant en son cœur les secrets des âges. La femme, désormais entourée d'une constellation d'enfants rieurs et lumineux, marchait parfois seule sur la rive, effleurant de ses doigts la peau rugueuse du vieil arbre, comme pour remercier en silence. Par les nuits de pleine lune, il arrivait encore que certains pêcheurs jurent avoir vu une silhouette danser sur la berge, mi-femme, mi-poisson, belle comme une étoile tombée du ciel. Dans le murmure du fleuve, dans le frisson des branches, chacun avait appris à écouter avec le cœur ouvert, à accueillir les réponses sans peur, sans attente. Et quelque part, entre les eaux mouvantes et le vent patient, Mami Wata veillait encore, invisible, comme une des gardiennes des ponts secrets entre les mondes.